ဘီတချဲလို့ဆက်ကြည့်ကြအောင်နော်ဟိုနံပါတ်5ကဘာလဲဆိုတော့ဂိမ်းတစ်ခုကြီး10ဇာတဲ့100ဇာနဲ့ခု100တွင်3ညပါတော့ဂိမ်းတစ်ခုကို10ဖြင့်စားလျင်နဲ့ရသောဂိမ်းများမိတို့ရှာရမည်ကိုလေ့လာမယ်ဟုတ်ပြီနော်အောက်ပါဇေယျမှာကြောင့်တချဲလို့ဒီမှာခု10ရာထောင်တောင်သိန်းတန်4တန်းနဲ့5သိန်းပေါ့နော်4တန်း5သိန်း10ဇာနဲ့တရားစားကိုရေးပါတဲ့ပြီးရင်10ဖြင့်စားလျင်ရတဲ့ဂိမ်းကိုလည်းရေးပါတဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တချဲလို့တအားသမီးတို့နော်ဒီ grade 3မှာသင်ခဲ့ဘူးရေနော်ဟုတ်လား10ဇာဆိုလို့ရှိရင်သုံးညတစ်လုံးတို့ရတယ်တစ်လုံးတို့တာနော်နေရာလိုက်တန်ဖို့တစ်နေရာစီတိုးသွားတာလေဟုတ်ပြီနော်ခဲ့ဒီချက်တို့ကသုံးနှမ်းမှာသင်ခဲ့တာလေးပြန်ကြည့်ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့ဒီမှာခု10ရာဟုတ်တယ်နော်အစကဒီမှာခု10 25ဟုတ်ပြီနော်25ရဲ့10ဇာနော်ဒီချက်တို့10ဇာဆိုတော့အဲနော်10ဇာဆိုတော့10နဲ့မြောက်လိုက်တာပေါ့နော်ဟုတ်10ဇာဆိုတော့ဒီချက်တို့အဲဒီမှာဘယ်လောက်တိုးသွားလဲဆိုတော့နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားတယ်။အဲ1က10နေရာနေ2ကရာဖြစ်သွားတယ်။ခုနေရာက10ခုနေရာက5က10ဖြစ်သွားတယ်။ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့250ဖြစ်သွားတယ်။ဟုတ်ပြီနော်အဲ3ညတစ်လုံးတိုးတယ်ပြီးတော့နေရာလိုက်တန်ဖို့နေရာလည်းတစ်လုံးချင်းစီတိုးမသွားဘူးလား။တိုးသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်။ကဲဒီမှာစားတာဒီဘက်ကကြတော့စားတာနော်10နဲ့စားတာ။ကဲပထမဥစ္စာခု10ရာနော်200 200ကိုဒီချဲတို့က10နဲ့စားလိုက်တာဟုတ်ပြီနော်10နဲ့စားတော့ဒီချဲတို့ကနေရာလိုက်တန်ဖို့နဲ့ခုစီယောသွားလဲဆိုတော့တနေရာစီယောသွားတယ်10ကနေပြီးတော့ခုဖြစ်သွားတယ်ရာက10ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်တနေရာစီယောသွားတယ်10နဲ့စားရင်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီယောသွားတယ်တနေရာပြီး3ညတစ်လုံးယောသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဟော10နဲ့မြောက်လို့ရှိရင်နော်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားတယ်တနေရာပြီးဘာတိုးလာလဲ3ညတစ်လုံးတိုးလာတာဟုတ်ပြီနော်ဟောဒါတို့မျိုးဒီမှာကြည့်မယ်အဲ့တော့ဒီမှာ4တန်းနဲ့5သိန်းเนาะ4တန်းနဲ့5သိန်းကိုဒီချက်တို့10နဲ့စားမယ်ကွာ10နဲ့စားမယ်ဆိုတော့နေရာလိုက်တန်ဖို့ဘယ်လောက်ရောက်သွားမှာလဲတနေရာရောက်သွားမှာအဲ့တော့4တန်းကဘယ်နှသိန်းဖြစ်သွားမှာလဲသိန်းဖြစ်သွားမှာပေါ့เนาะ4တန်းက4သိန်းဖြစ်သွားမယ်5သိန်းကတော့ဘယ်လောက်ဖြစ်သွားမှာလဲ5000ဖြစ်သွားမယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့4သိန်း5000ဒါတို့များလေးကဒီမှာ4သိန်း5000ဖြစ်သွားမှာဟုတ်ပြီကဲ10ဇာเนาะဒီချက်တို့ဒီမှာပြန်ကြည့်ကြည့်မယ်နော်ဒီမှာ10ဇာတိုးသွားမယ်နော်10ဇာတိုးသွားမယ်ဆိုတော့ဒီချက်တို့ကနေရာလိုက်တန်ဖို့ဘယ်နှလုံးတိုးသွားမှာလဲတနေရာတိုးသွားမှာဟုတ်ပြီနော်3ညတစ်လုံးတိုးမယ်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားမယ်အဲ့တော့4တန်းက4ကလေးဖြစ်သွားမယ်နော်4 5တန်းကကြတော့နော်5တန်းဖြစ်သွားမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီချက်တို့ကြည့်လိုက်ရအောင်အဲ့တော့3ညကလည်းတနေရာပြီတစ်လုံးတိုးလာတာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့10နဲ့မြောက်ရင်10ဇာဆိုလို့ရှိရင်3ညတစ်လုံးတိုးတယ်100ဇာဆိုရင်ဘယ်နှလုံးတိုးမလဲ3ညနှလုံးတိုးမယ်ဟုတ်ပြီနော်ตัวญาณณลงโดมเตเนียဖြင့်ဟဲ့လိုက်ဒီမှာတချို့နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားတာဒီမှာ၄ဂရီကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်10ဇာတိုးသွားတော့10ဂရီ40ဂရီဖြစ်သွားတယ်เนาะဒီမှာ5တန်းကဒီမှာ5ဂရီဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့တချို့ကဒီမှာရှင်းရှင်းလေးပါပဲ10နဲ့စားလို့ရှိရင်เนาะနေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီယောသွားတယ်၃ညတစ်လုံးယောသွားတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ဒီမှာ10နဲ့မြောက်လို့ရှိရင်10ဇာဆိုတာတနေရာဖြင့်10နဲ့မြောက်တာပဲเนาะဟော10ဇာဆိုလို့ရှိရင်နော်တုံညာတလုံးတိုးလာတယ်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်တရာစားဆိုလို့ရှိရင်တုံညာနှလုံးတိုးလာတယ်ပြီးတော့နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်နှစ်နေရာစီတိုးသွားပါဘောနော်ဒီမှာဒီကနေစားကြည့်မယ်ဆိုဒီမှာ4သိန်းကနေနော်4သန်းကနေပြီးတော့40ဂရီဖြစ်သွားတယ်နော်တရာစားတိုးသွားတယ်ဒီမှာဆို4သိန်းကနေပြီးတော့5ဂရီဖြစ်သွားတာနော်တရာစားတိုးသွားတာဟုတ်ပြီနော်အတနည်းအားဖြင့်ဆယ်တိချဲလို့လည်းမှတ်ရင်တရားစားဆိုတော့ညနှလုံးတိုးတယ်ဆယ်စားဆိုရင်ညတစ်လုံးတိုးတယ်နော်10နဲ့စားရင်ညတစ်လုံးယော်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်နေရာလိုက်တန်ဖို့လည်းတနေရာယော်တယ်ဒီမှာ10စားဆိုရင်နေရာလိုက်တန်ဖို့လည်းတနေရာတိုးလာတယ်တရားစားဆိုရင်နေရာလိုက်တန်ဖို့နှစ်နေရာတိုးလာတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီမှာကြည့်လိုက်ပါဦးဂိမ်းတက်ခုစီကို10ပြည့်မြောက်တော့အခါထိုကိန်းကနေများသည်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာစီတိုးသွားသည်ခုနေရာတွင်တုံညပါတော့ဂိမ်းတစ်ခုကို10ဖြင့်စားတော့ကားတဲ့ထိုကိန်းကြီးကနေများသည်နေရာလိုက်တန်ဖို့တစ်ခုစီယော်သွားသည်ရမနော်တော့အဘဂိမ်းတစ်ခုစီကို10တရာဖြင့်ပြောက်လင်ရတော့ဂိမ်းနဲ့10ဖြင့်စားလင်ရတော့ဂိမ်းများကိုရေးပါတဲ့ကဲတော့ဒီချက်တို့ကြည့်လိုက်တော့အဲနှစ်ခု10ရာထောင်တောင်2000ဟုတ်ပြီနော်2000ကိုဒီချက်တို့က10နဲ့မြောက်မယ်အဲ့တော့1က1000နေရာနေပြီးတော့နေရာတနေရာတို့သွားမယ်နော်3ညတစ်လုံးလဲတိုးလာမယ်နော်နေရာလိုက်တန်ဖို့တနေရာတို့သွားတော့1000နေရာနေပြီးတော့ဘာဖြစ်သွားမလဲ3000နေရာဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်2000ဖြစ်သွားမှာပေါ့
No, tomnya dalam dua lah. Ku se ya cang tang ting. Nanti kita dah bi. Kita dia lagi zaman sebelum tomnya dalam dua malah. Dalam dua mah. Hobi no. Tomnya dalam dua mah. Orang ni halai dia mau malah. Orang ni ada dua malah. Orang ni ada dua. Hobi no. Di mana kan? Nanti tang suruh tang biar ting ten. No ting ni ya biar ting ni ya biar ten ni ya dua. Nanti ni ya lah. No ku naga. Tersenyum. Nyaw dot ni ya baru dua nanti. Kau kuat nanti kita dah bi. Hobi no. Tomnya dalam dua lagi dot. Who say ya town town they then? How we know that they do? Can you just say an example? Just say an example, sir. Ola, ni alai demo ni ayo tam. Ma na town or ma na town sir. Ola, ni alai demo yo ro. Town ye naga the town, no town. Town sir, na town kita mau no. Atau tumnya dalam yo la, atau tumnya apa dalam yo barom le? Town dalam yo barom le? Tumnya town dalam ni ni na town kita mau. Ya mana? Kalau ni macam kau jia, bici dulu mana? No. Mereka kau yang panas panas ni yang malai ini, desainnya ini yang mah, orang desainnya ni yang mah so, jadi tu mnya dalam dua lain me, kalau tu mnya dalam dua lain me, di mana, ini semua sih dah aku se ya tang tang ting, kau nanti ting tong tong sih dah, kau bina, orang di celu ane ni ada demo alai dekuk dua me sura, orang berapa dua me, tu mnya ada dalam dua me ni ada demo alai dekuk dua me sura, kau nanti ting sura, kau nanti ting dalam mana, kau nanti tong ting dalam, kau bina cia. Who say ya town town they then? No, when then eh, don't make it up. How we now? The other young man, we don't have a long dula male, the long dula. How we know? Don't have a long dula, Tonya, and Matonya long dula. I met who say ya town town they then green. When a green eh, don't then. Hobi ni ada dia mulai tular eh dia ada nak dok ni dia tular eh hobi no or now di mana desainnya sama no desainnya sama video dia mulai ceruga mah tonya belum yau dale telung yau dale di luar ni ada dia mulai telung yau dale no kau nanti tung tung ane video kau nanti tung tung aku dale sama no tonya telung show lagi apa aku se ya tau tau kau nanti tung tung lah sama no kenal nama kang eh dia aku down dia ngaji. Kalau di celu ada senen yang dua, tuhnya dalam dua, kodang tercau ngas ngaya apa itu mau, no? Kodang tercau ngaya apa itu ame? Tiada yang ame, tuhnya dalam dua mele, dalam dua me, kalau di celu ga, kodang ngan ibu dia, kodang kodeng apa itu mau, no? Kodeng tercau ngara apa itu ame? Abi no? Cici ya, kuseya tercau tercau, kodeng tercau ngara apa itu ame? Abi no? Di senen sama sahaja tuhnya dalam dua mele, dalam dua me, ni alai temu le, ni alai dua me, kalau kodang ngan kodeng apa itu ame, no? Kuya, desa, na, ya mana? Kalau mereka jijik awak, mereka jika, di sini rumah, tuhnya desa ni yang mana tuhnya dalam dua ramai, kalau ku se, kalau mana? Ku se ya, tau tau, ten ten kiri, caw kiri, nanti leh ten sihat, okey na? Nanti yang ni yang mana tuh tuhnya dalam dua ramai, dalam dua ramai, na? Tuhnya asal dalam siapa? Dalam dua ramai leh dalam dua ramai, te ku se ya. Town, town, day, then, kiri, segeri. Cakap sendiri kiri, li, then, shita. Ya mana? Kalau di kau, di sini apa? Nenek sama le sor, di sini sama. Di sini sama tu nanti lom yaudah me. Kau bina? Tu nanti lom yaudah me. Biye, ni alai temu le dekuzi yaudah me. Kau bina? Laku se ya, town, town, day, then. Cakap then, ni biar ni alai temu dekuzi yaudah lo. Cakap then kita mana? Cakap then, nanti town, li, town, shise. Kamu no? Abi di celu sejauh no? Kalau di mana ni macam apa bau? Tungnya tip ni tung lingga caw konsin ni, kon ni kenapa cuci gotong biru dor? Di dia kenapa ni gotong biru bau no? Kenapa si long balai kain ni biru me? Kalau di mana ni macam apa bau? Tip ni tung gotong biru dor? Kenapa si long balai kain tung biru bau? Kalau lalui bau no? Tip ni tung hujat dulu tung kenapa si long balai biru? Abi no? Kenapa si long balai kain tung biru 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 bau? Kalau tip ni tung tip ni tung tip ni tung lalui lembah la. Tip ni tung tip ni tung tip ni Ya, no, kita cakap dia awal mula. Atau ni, tung ni, tung ni, eh, hobi. Nampak dalam hal ini cakap dia jangan ekor. Nampak ni kan ni saya, tung ni saya, no. Ni tung ni, ni titung ni, ni titung ni, no. Tahu tu mungkin cakap dia cilu ya le. Tapi memang kenapa benda lom bah mal eh, silom bah, hobi no. Telom, nalom, tunglom, lilom, ngalom, cahlom, kenalom, silom bah, hobi no. Di nampak hari le kenapa silom bah me. Tapi ni tung ni, tahu tu mungkin cakap dia kenapa tung. No, cai dia kan? No, cai dulu tapi ada tuh ni ada. Hobi no?
Okay, now number five, which is how? Tong ya ma, poverty, ganem ya ma, thirsty, when ne? Ganem si long ba, ganem tong lu ba, ku ba ma lu ba le, ma thay ya lu, no? Kuna ada ada tu mula thay lu ya, no? Titi le la, thay deh so ni apa bulu jua le? Thay ka ba la la, ta ka thay bulu jua ba la la, thay deh lu jua, no? Kalau ma thirsty when ne so, ta ka thay bulu jua ba lu ya mula, ma ya lu, so ganem deh long wo, ta ka ba ba, okay no? Kalau ganem ya benar long ba mana so si long, okay no? Ganem si long ba me. No, kain dong lu belok barat, lo kain belok belok biar, lo tong lu belok biar. Lo tong ni apa ni? Biar kuti kena ni. Lo tong ni apa ni kuti jadi macam tong ni ada ni tong ni ngah cakap konsep kubo, no? Kalau kuti di cakap kena si long barat kain belok me. Okay, lo cibang. Tong ni ayo si tong atalu ya lah. Meyau, no? Lo tong di ni tong ni ngah cakap konsep bo, no? Lo tong ni kena mana tong le? Si long bo. Kalau macam ni, di ni tong ni ngah cakap konsep, tu kena si long lu biar lah. Kalau di cakap kute lah, mem lah. Mada bi no, kena kulong kita mana, kute lain. Kalau kena si long hobi, bi ini di cero nak kali biayi le yalah no, kosih kuncang ngali dong ni no, tebalu yalah, mayau no tebalu benda nong kita mana, kena kulong kita. Tapi ini mama tes dia ulah, kena telung siu dah kawe bame, bi ini lajak ni ya matai yalah no, leko di ni si cak kuncang, lah tau tu mula cai dah kilu yalah dia mama hobi no. Cai dahu lah, tahu tu mula tahun yang ni kote itu lah, kena niu. Tapi macam tu ye, nampak jor leh ha, jor ha leh cakap balas tu, macam siapa? Kena tu lah udah khabar tu amu. Uma, ni sunyi leh khabar bahame, ni sunyi leh khabar bahame, tung sunyi leh khabar bahame. Tahu bi no? Si sunyi leh khabar bahame. Tak ada bumi palu ya lah, macam siapa? Tahu bi no? Lo, tahu tu mula, no di nama khabar ti, TV, lo nama kang no di sini, nak kuma sejajar, no? Kau kudi makan alai bahame.